Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız eğer Viyana'da yaşıyorum. Farklı seviyelerde 7 dil biliyorum. Kanalımda da bildiğim dillerden, dil öğrenme taktiklerinden, kendi uyguladığım yöntemlerden bahsediyorum. Bazen de arkadaşlarımı konuk ediyorum. Bugünkü videomda yeni bir dil öğrenirken, daha doğrusu yabancı bir dil konuşmaya çalışırken yaşanılan stresten ve çekingenlikten bahsetmek istiyorum. Aslında toplumda birçok insan, yani birçoğumuz İngilizce'de bu introvert denilen yapıya sahibiz. Yani daha içine kapanık, daha çekingen bir yapıya sahibiz. Özellikle söz konusu yabancı bir dilde konuşmak olunca. Eğer siz de bu yapıya sahip bir insansanız eminim yabancı bir insan gördüğünüzde çok çekiniyorsunuzdur. Özellikle yani dilini öğrendiğiniz bir insan gördüğünüzde onunla iletişime geçeceğiniz zaman ya da geçmek zorunda olduğunuz zaman bayağı bir stres yaşıyorsunuzdur. Hani pazarda falan turist görürüz ya, annelerimiz hemen bizi öne atar, işte sen yabancı dil biliyorsun git konuş falan diye. Adam belki de bambaşka bir dil biliyordur yani. Böyle durumlarda çekinmek çok normal, strese girmek gerçekten çok doğal. Ben mesela yabancı dillerle haşır neşirim diye birçok arkadaşım benim bu konuda çok rahat olduğumu düşünüyor. Aslında ben de çok farklı değilim. Yani yabancı bir insan gördüğümde, hani dilini öğrendiğim bir insana karşılaştığımda elimden geldiğince konuşmaya, o dili pratik yapmaya çalışıyorum. Ama strese girmiyor muyum? Kesinlikle ben de giriyorum. Ben aslında kendimi karakter olarak bu introvert denilen, yani içine kapanık yapıda olduğumu düşünmüyorum. Ben daha çok extrovert yapıya sahip bir insanım. Yani çok çekinmem bu konularda. Hani gidip konuşurum. Eğer özellikle öğrendiğim dilde az çok akıcıysam ve yabancı bir insan gördüğünde gidip konuşurum. Yani bu konuda çok fazla çekinmem. Ki Viyana'da yaşıyorum. Birçoğunuz biliyorsunuz. Az önce de bahsetmiştim ve burası çok multikültürel bir yer. Her zaman farklı dillerden, kültürlerden insanlara denk gelebiliyorsunuz. Bu benim için tabii ki de çok büyük bir avantaj ve bu avantajı bir şekilde lehime çekmeye çalışıyorum. Özellikle yabancı dil söz konusu olduğunda. Ama biriyle iletişime geçmeden önce, özellikle tanımadığım bir insansa strese girmiyor muyum? Kesinlikle ben de strese giriyorum. Kalbim benim de küt küt atıyor yani öncesinde. Özellikle şahıs tek başına değil ve bir grup halindeyse. Ama konuştuktan sonra iyi ki konuşmuşum diyorum. Gerçekten bir rahatlama geliyor ve kendime güven geliyor. Her ne kadar hata yapsam da, çok iyi akıcı konuşamasam da ya da hayal ettiğim konuşmayı onlarla gerçekleştiremesem de gerçekten iyi ki konuşmuşum diyorum. Hani şu ana kadar konuşup pişman olduğum hiç olmadı diyebilirim. Türkiye'de de aslında çok fazla turist var. Biliyorsunuz Türkiye dünyada en çok ziyaret edilen ülkelerden bir tanesi. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız veya herhangi bir turistik bir yerde yaşıyorsanız her zaman turiste, yani yabancı dil konuşan, ana dili olarak yabancı dil konuşan bir insana rastlamanız çok mümkün. İngilizce öğreniyorsanız mesela gidin direkt konuşun, çekinmenize gerek yok. Zaten şu mantığa sahip olabilirsiniz. O insanlar sizin ülkenizde misafirler. Yani bu hissi ben de yaşıyorum. Mesela Türkiye'deyken yabancılarla daha rahat iletişime geçebiliyorum Avusturya'ya kıyasla. Hani burada sonuçta ben de bir yabancıyım ama Türkiye'de olduğumda yani bir nevi kendi ülkem ve benim ülkeme, yani benim evime misafir gelmiş gibi hissediyorum. Ve bu mantıkla hareket edince insan gerçekten daha bir rahatlama yaşıyor. Daha kolay iletişime geçebiliyorsunuz yani yabancı kişiyle. Ve zaten turistlerle iletişime geçtiğinizde %95 çok olumlu tepki alacaksınız. Hani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Evine misafirinize gittiğiniz ailenin küçük çocuğunun sizinle iletişime geçmeye çalışması gibi düşünebilirsiniz gerçekten. Bu tabi İngilizce olmak zorunda değil. Hani öğrendiğiniz dil Almanca olabilir, Fransızca olabilir. Hatta konuştuğunuz kişinin ana dilinde onunla iletişime geçmeye çalışıyorsanız durum daha da farklı olacaktır ve buna daha da sevineceklerdir. Bir de yani yanlış konuşacağım diye strese girmenize gerek yok. Çünkü karşınızdaki sizin yabancı olduğunuzu biliyor, aksanınız olduğunu biliyor ve bu dili öğrenmekte olduğunuzun farkında. O yüzden hiç stres yapmaya gerek yok gerçekten. Hata yapmak da bu sürecin bir parçası sonuçta. Yani konuştuğunuz dilde, öğrendiğiniz dilde hata yaptınız diye karşınızdaki size asla gülmeyecektir. Tam tersi onlara sempatik bile gelecektir. Düşünün, mesela biz yabancı biri gördüğümüzde çok bozuk bir Türkçeyle konuşsa bile çok hoşumuza gidiyor. Çok sempatik buluyoruz karşımızdaki kişiyi. Yani çok mutlu oluyoruz mesela birisi bizimle Türkçe konuşmaya çalıştığında. Ama burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Mesela ben Viyana'da yaşıyorum ve burada zaten çok fazla yabancı kökenli insan var. Yani ben kalkıp bir Avusturyalı'ya Almanca konuştuğumda "Aa, benim dilimi öğrenmiş, ne güzel" diye çok farklı bir tepki vermeyecektir. Çünkü zaten bu duruma alışkınlar. Yani Avusturyalılar ya da Almanlar ya da Fransızlar, bu tarz ülkelerde biliyorsunuz çok fazla yabancı var. Farklı kökenden gelen insan var. Bu insanlar kendi dillerini yabancılardan duyma alışkın oldukları için sizin beklediğiniz tepki vermeyebilirler. Ama bu insanları Türkiye'de mesela görseniz bir nebze de olsa biraz daha şaşırabilirler tabii. Yani burada ben mesela gidip bir Avusturyalı teyze "Aa, ben Almanca biliyorum" desem, yani ne yapabilirim der, hani böyle bir tepki verir büyük ihtimal. Ama ilk öğrendiğim zamanlarda hani birine yaklaşıp, yani böyle sıcakkanlı durduğunu düşündüğüm birine yaklaşıp işte "Aa, pardon, ben Almanca öğreniyorum, biraz pratik yapabilir miyim size" deseydim de büyük ihtimal negatif bir tepki alacağımı da düşünmüyorum. Yani bu konuda özellikle gençler, Avrupa'da gençler daha açık görüşler bu konuda. Tabii konuştuğumuz kişi meşgul değilse, hani kulaklıkla olan biri ya da gazete okuyan, kitap okuyan birine kalkıp rahatsız etmememiz lazım.
Ben mesela yolda yürürken turistik bir yerdeysem, eğer arkadaşlarıma takılıyorsam, dilini öğrendiğim bir grupsa veya bir kişiyse, özellikle bir yol veya yer aradığını görüyorsam hemen gidip direkt soruyorum mesela. Daha geçen de yaşadığım tramvaya mesela bir İspanyol bir aile bindi ve yanlış tramvaya bindiklerini düşünüyorlardı. Etrafa bakıyorlardı falan. Direkt onlara sordum İspanyolca, pardon yardımcı olabilir miyim diye. Ve çok sevindiler. Gerçi hiç sormadılar benim nereli olduğumu veya neden İspanyolca öğrendiğimi veya neden İspanyolca konuştuğumu. Ama hani onlara yardımcı olabilmek, özellikle onların dilinde iletişime geçmek beni çok mutlu etti gerçekten. Bu tarz benim yaşadığım çok fazla olay var. Yani karşıdaki böyle sıcakkanlı gözüküyorsa, sempatik gözüküyorsa hiç çekinmeden gidip konuşuyorum ben. Bir keresinde mesela İstanbul havaalanındaydım. Viyana'ya gelecektim, uçağımı bekliyordum. Yabancı bir tane kadın simit almak istedi ve simitin tuzlu mu tatlı mı olup olmadığını sordu satan kişiye. Arkadaş da bilmiyordu yabancı dil, yani anlamadı kadını. Ben araya girdim, İngilizce söyledim. Kadın sonra teşekkür etti falan. İşte sen çok uzunsun, böyle laf attı, biraz konuştuk falan ve kadının daha sonra Arjantinli olduğunu öğrendim ve direkt İspanyolcaya çevirdim mesela. Kadın çok mutlu oldu, şaşırdı. Dedi, ben burada genelde Türkler dedi çok sıcakkanlı insanlar ama maalesef yabancı dil pek bilmiyorlar galiba dedi. O yüzden bir anda beni İspanyolca konuşurken görünce gerçekten bayağı da şaşırdı. Çok da mutlu oldu. Böyle bayağı bir sohbet etmiştik mesela onunla. Yine bir keresinde İstanbul'da metro binerken bir İspanyolca konuşan bir çifte denk gelmiştim. Yine haritaya bakıyorlardı, metro binmek üzerelerdi. Hemen onlarla gidip konuştum mesela, sıcakkanlı gözüküyorlardı. Onlar da Şili'den gelmişlerdi. Çok mutlu oldular. Böyle bütün metro bize bakıyordu, hatta komikti yani. Ama şaşırdılar ve çok sevindiler gerçekten. Dediler ne güzel, hani bizim dilimizi bilen Türkler de varmış. Hani ülke adına da iyi bir imaj vermiş oluyorsunuz sonuçta. Ama mesela Korece için konuşacak olursak, Korecem iyi değil benim. Hala başlangıç seviyesindeyim ve öğrenmeye devam ediyorum. O yüzden Koreli bir grup ya Koreli biri gördüğümde gidip direkt hani yine konuşuyorum mesela, eğer hani uygunsa, müsait gözüküyorsa. Ama hani başlangıç seviyesinden daha ileriye gidemediği için konuşma maalesef İngilizceye dönmek zorunda kalıyoruz. Bu beni biraz üzüyor tabii ki de. O yüzden bir an önce Korecemi de ilerletmek istiyorum. Aranızda Korelilerle iletişime geçmiş olanlar veya arkadaşlar olan varsa bilirler. Koreliler de çok fazla tepki veriyorlar. Yani bir merhaba bile deseniz çok seviniyorlar gerçekten ve çok mutlu oluyorlar. Şaşırıyorlar çünkü Korece yani çok fazla hani bir Avrupa dili kadar popüler değil. En azından Avrupa'da değil, öyle söyleyeyim. Hani sırf bunlarla alakalı ayrı bir video bile çekebilirim gerçekten. Hani onların o verdiğim tepki, o mutluluk beni gerçekten daha da mutlu ediyor ve daha da motive ediyor dili öğrenmek adına. Hani özetleyecek olursam her konuştuğumda iyi ki konuşmuşum diyorum. Şu ana kadar hiç pişman olduğum olmadı. Zaten karşınızdaki iletişime geçmek için çok hevesli değilse veya meşgulse veya canı istemiyorsa onu bir şekilde belli ediyor. Siz de zaten uzaklaşıyorsunuz oradan. Bende böyle bir şey oluyor. Mesela dilini konuştuğum bir insan görüyorsam bir yerde önce gözüme kestiriyorum. Sıcakkanlı mı gözüküyor ya da sempatik mi duruyor diye. Ve bakıyorum meşgul mü değil mi? Eğer mesela hararetli bir tartışmanın içindelerse onları bölmüyorum tabii ki de. Ama böyle zaten o bakışı, o enerji alıyorsunuz o kişiden. Emin olduktan sonra yanlarına gidip pardon İspanyolca mı konuşuyorsunuz ya da hangi ülkeden geliyorsunuz? Hani biliyorsunuz İspanyolca çok fazla ülkede konuşuluyor. Ya da Almanca ise işte hangi şehirden geliyorsunuz tarzı direkt konuşmaya başlıyorum mesela. Ama tabii onlarla konuşana kadar o süreçte benim de kalbim bayağı atıyor. Ben de strese giriyorum, ben de geriliyorum yani. Hani çok kolay değil sonuçta bir yabancıyla direkt konuşabilmek, iletişime geçebilmek. Ama böyle bir durumla karşılaştığımda bu süreci çok uzatmıyorum. Bu sefer de şey gibi oluyor. Hani sanki yarım saattir onları dinlemişim gibi. Bu sefer yani diyecekler ki bu yanımızdaydı, yarım saattir bizi mi dinliyordu gibisinden. O yüzden buna da dikkat ediyorum tabii. Yani bu hissi vermemek için hemen gidip konuşuyorum. Ben bunu böyle adrenalini yüksek bir spor yapmaya benzetiyorum. Örneğin mesela bungee jumping yapacaksınız. Oraya çıkıyorsunuz. Çıkana kadar çok heyecanlanıyorsunuz gerçekten. Ama atladığınızda atlıyorsunuz, o heyecanı yaşıyorsunuz ve arkada kalıyor ve iyi ki yapmışım diyorsunuz. Hani ben bunu biraz bu tarz bir spora benzetiyorum. Ben aşırı mutlu oluyorum kendi dillerinde iletişime geçtiğim için. Zaten benim dil öğrenmede en büyük motivasyonum buydu. Bunu her zaman, her videomda da belirtmiştim. Sonuçta kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. En fazla karşınızdaki meşgul olduğunu söyler ya da konuşmak istemediğini söyler. Böyle bir durumda zaten çeker gidersiniz siz de yani. Ama burada önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. Hani böyle durumlarda çekinmeyin, gidin konuşun dedim ama herkes bu yapıda olmak zorunda değil. Herkes bundan zevk almak zorunda değil. YouTube'da çok video izledim mesela bununla alakalı. Birçok polyglot hepsi extrovert değiller. Bazıları çok daha çekingen ve dilleri sadece kendileri için öğreniyorlar. Yani o dilde araştırma yapabilmek için, o dilde okuyabilmek için veya o dilde bir şey izleyebilmek için öğreniyor ya da dinleyebilmek için. Hani kalkıp insanlarla iletişime geçmek amaçlı öğrenmiyor mesela dili. Hani siz de bu gruba dahil olabilirsiniz.
Yani siz de dili sadece o dilin tarihi, kültürü, müziği ya da filmleri için öğreniyorsanız kendinizi bu konuda mecbur hissetmenize gerek yok. Hani gidip konuşacağım falan diye. Zaten siz o şekilde mutlusunuzdur. Evde kendi kendinize de konuşabilirsiniz. Yabancı dil öğrenme taktikleri videomda bu unsurdan bahsetmiştim zaten. Ve zaten çok fazla dil öğrenme uygulaması var. Ben mesela Tandem'i kullanıyorum. Eğer çok çekingen biriyseniz oradaki insanlarla yazışabilirsiniz. Sesli mesaj atabilirsiniz. İlla görüntülü konuşma yapmanıza gerek yok. İlk başta bayağı mesajlaşırsınız. Baktınız çok iyi anlaşıyorsunuz. Hani kimyanız tuttu. Ve daha da rahat hissedeceğiniz için, o kişi biraz da tanınmış olduğunuz için daha sonra belki görüntülü video yapabilirsiniz. Hani dilinizi pratik yapma adına. Ve bunu tekrarlarsanız da o bariyeri aşacağınızı düşünüyorum. Yani bariyerden kastım bu çekingenlik. Evet, toparlayacak olursak ne yapıyorsanız yapın dili öğrenmeyle alakalı veya yani konu ne olursa olsun bundan zevk almaya çalışın ve motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Konuşmak istiyorsanız gidin konuşun, kaybedecek hiçbir şeyiniz yok ama yok ben konuşmak istemiyorum, sadece dili kültürünü öğrenmek istiyorum diyorsanız ona yönelik şeyler yapın. Kimse sizi zaten zorlamıyor. O dilde videolar izleyin, radyo dinleyin, müzikler dinleyin, okuyun, araştırın. Sadece yazışın insanlarla. Umarım bu videodan sonra sizi biraz da olsa cesaretlendirip motive edebilmişimdir konuşma konusunda. Siz de tecrübelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.